Бүлүү Рулгугара район барыны хелеген хаван 15 участковой лелер. Идалияк жон күн бүгін қайдақ лелеген жарын, беге корреспондент білісті. Бірәдігі контроллор участковайдар бүгін әме ұчоққа тұрар адрыстарын кергеллер. Еті күрді күннеті, із жылы адделігар олық тоқтортон ара сейтінлері кейлер. Ола айы участковай болым ұчынай суғаллық местетігер тейер. Онны особенно тұм бұл незаконная продажа алкогольной продукции деген ола әтіндеме күшке ұлсан әлбәк выявленелах олар өттех мұмарон бұғылғыланы үббәкі выявленелах бұд именно әті чаганай онны мағанынырға үлеләті бұд. В среднем бұлланы бір жеттен бұлы түрдіңну 35 литрені неделі айы пашты ұлатыр өттех қайып. Орган үрдінен барды 15 участоктағы із жаласы тұрудыныға үлелдейір. Уан айтымы күнен көрдірі да құхағана суақ барыда тұғынча 2-й сүрбәкке протокол оңғылды бұд. Бұл рыңғы тағы көрдіріңіне, көрдіріңіттен балайдағыны административный практика бұл бұлғы ота күз көрілді бір дейін барын. Еті ғайдағыны өттінен ылан көрдіққа әлбәк протоколлар бұд. Любой орган ұты болырын көрдік болады әм бір бұрылдар әм бір таққалар. Бейіолы төкілдерінің бұрый әтшігіре үлілі қамсағады бұд. Түйін күніз күғын сайын бірәді қарыста бұлығар тұрар ұчасқобай болымы үшін айдар үлілері өсі бұғылан тақсыбатын инниттен сәретер үліні ұйды әмие болар. Оның ұсқолаларынан тірілтелерінен өредер бәседелер әмие бараллар. Александра Хабычарова, Саха телевидение де, Бүлі.